Etu message Christian youth khan ke moi pothabole mon jai, badak share kuribi. Apni khan etu message huni kena kusa bi hobo pare, bia bi pabo pare, aru kusi bi napabo pare. Hoile bi apni khan la life bhal para jabo nimite moi koi dibole mon jai. Apni para kiman posan paile bi nijor la boyfriend, nijor la girlfriend logote photo khichi kena, kiss kuri kena, bisna te ghumai kena, khichi kena, ketia bi media te nathalibi de. Kile, kali etu mota apni logote shadi kura nai koile toh apni la testimony, manu para apni ke ki bhabna kuribo? Kali etu maiki apni logote shadi kura nai koile manu para apni ke ki bhabna kuribo? Apni toh bhal nai koina biswas, enika manu khan toh bhabna kuribo. Kile, apni la photo toh bishi viral hoi ase. Moi kobole mon ja toh moi para bishi dikhi kena ase. Mota maiki ekjon ekjon ke morom kuri kena, photo khichi kena, media te bishi viral kuri kena. Aru kali etu maiki shadi nukuri tai logote, aru kali etu mota tai logote shadi nukuri. Toh tahan la life bia hoi ja toh manu khan para tahan la upor te bhabna kura, manu khan para tahan la upor te kotha koa toh moi bishi dikhi kena ase. Etu para biswasi youth khan ke moi etu kobole mon jai. Apni kiman bi khushi pabi, kiman bi morom kuribi, maiki mota logote ghumai kena, kiss kuri kena, hug kuri kena, bisna te ghumai kena, photo khichi kena, ketia bi media te viral nukuribi de. Moi jealousy karne koa nohoi. Apni morom kuri niki? Morom kuribi na. Bhal para thakibi, shadi kuribi, Isor la naam uchai kuribi, Isor reflect kuri na thakibo lage ama khan aru thakibi. Hoile bi ketia bi photo click kuri kena, video loi kena, ketia bi media te nathalibi. Kile, Satan para media te kam kuri ase de, youth khan. Ama khan la life bia kuri dibo nimite koi kena. Etu karne moi Christian youth khan ke, biswasi khan ke, moi para bhabna kuri kena aha, moi para khushi napai kena aha, moi para kobole mon ja kotha moi apni ke share kuri dia ase. Etu para bia napai kena alert thakibi koina sob ke janai dia ase.